bonu vinu. Bellu. Guarda, guarda, guarda quantu è bellu, guarda. Sì, sì. Arrivederci. No, no, documenti, sì, sì, va bene. Vabbè, ciao. E poi passiamo. Attenzione. Sì, minchia che beddu, bonu figghiolu chi hau 100.000 fortuna. Cummari, non mi scantari. Sì, sì, e chi ti dici in Svizzera? Unni è la sua amante che ti aspetta? Qual è, chidda austriaca o chidda di Stoccarda? Ah? Qual è austriaca o chidda dâ Svizzera? O ti pari chi io ricerca supra tia n'Austria? Chi è chiddi di lu populu e chiddi di n'Austria? Tutti beddi figghi. Comu no, la E a Stuttgart la. A Stuttgart. Allora, in 4 anni che vivo con le tiri allora tutti davanti. Ah, sì. Sì? Con l'amante? No. Ciao. Nella discesa? Sì. Buongiorno. Ciao. salita, pari ca si vidi. No, chi vonnu fari, per caso salita? Devi salire, sì. Sì, ma tu sei... Ah, signor. Tu sei sbagliata. E qua si sale di la... Ah, io... Ah. Stava, non si capiva che c'era. Però ora tu per forza... Ora questa è la discesa, io cammino così, io. Ma tu sei ancora dopo. Ecco cosa. Ciao. persona comunque. Sì, sì. Se non si sente una messa, se non si sente. Finisce allora. Allora finisce, questo è il solito. Abita, abita là. Vuole andare? Eh? Vuole andare? Ah, mi piacerebbe. Andiamo. Quando? Ora. A volte tornano possono creare dei problemi quando poi i bambini ritornano a una famiglia affidataria, ecco che è di cattivo umore, proprio ci vuole una notevole stabilità anche del corpo, per poi dopo vanno valanga. Sì, vero? Ci mette questa cosa. E dov'è qua?